Убаастабыллаах Бүлүү улууһун олохтоохторо, ытыктабыллаах биһи күндү бэтэрээннэрбит, сэрии кыттыылаахтара, тыыл бэтэрээннэрэ, сэрии сылын оҕолоро, эһини барыгытын бу Улуу Кыайыы 75 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн эҕэрдэлиибин, улуус бэтэрээннэрин сэбиэтин аатыттан эҕэрдэлиибин көҕүлээн. Бу Улуу Кыайыыга биһиги республикабыт, Сахабыт сирэ уонна биһиги улууспут туох да үрдээх улахан кылааты киллэрбиттэрэ. Ол курдук 2000 тахха киһи сэриигэ барбытыттан аҥардарын кэриҥэ геройдуу охсуу хонуута охсубуттара. Уонна олортон кыайыы-хотуу өрөгөйдөн өрөгөйдөөх эргиллэн кэлэннэр манна дойдуларыгар эйэлээх олоҕу чөлүгэр түһэргэ үлэлээбиттэрэ. Билигин Сэрии бэтэрээннэриттэн биһиэхэ кэрэ киһи хаалла. Билигин отон бу Улуу Кыайыыны иһитинниир тыыл бэтэрээннэрэ уонна сэрии сылын оҕолоро эрэ хааллыгыт. Онон сибээстээн дьэ бу Улуу Кыайыы сыллара өссө төгүл өрөгөйдөөхтүк бэлиэтэнэ туруохтара кэлэр да өттүгэр. Онон маны эһиги билэр дьон маны Бу Улуу Кыайыыны уһансыга кыттыспыт дьон, эйэлээх олоҕу тутууга, чөлүгэр түһэриигэ кыттыбыт дьон билигин бу ыччаты патриоттыы иитиигэ хаама дьэ улахан оруолу эһиги ылыахтааххыт дии саныыбын. Ыччаттары кытта көрсүһэн бу урукку олохпут кырдьыгын манна манна биһиги дьоннорбут киллэрбит кылааттарын оҕолорго, эдэр ыччаттарга тумнаахтык киллэрэ туруохтаахпыт, билиһиннэрэ туруохтаахпыт. Онон дьэ туох баар бэтэрээннэргэ барыларыгар бу сылга бу үөрүүлээх үбүлүөйдээх сылга барыгытыгар туйгун доруобуйаны, дьолу-соргуну итиэннэ оҕолоргут, сиэннэргит ситиһиилэригэр сылаас тапталлары угуттанан дьоллоох-соргулаах олоҕу олороргутугар баҕарабын. Үтүө күнүнэн, үөрүүлээх күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым, Бүлүү улууһун уонна кырдьаҕас Бүлүү куоратын олохтоохторо. Эһигини Бүлүүтээҕи Петр Хрисанфович Староватов аатынан кыраайы үөрэтэр музей коллективын аатыттан бу үөрүүлээх күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. 1941 сыллаахха саҕаламмыт Аҕа дойду Улуу сэриитэ 1418 күн күннээх түүн устата барбыта. Бу саамай элбэх хаан тохтуулаах, киһи өлүүлээх, элбэх киһи харах уулаах сэрии кыайыынан түмүктэммитэ бүгүн 75 сылын туолар. Бу кыайыыны биһиги Сэбиэскэй Сойууска олорбут дьоннор бука барылара, кырдьаҕаһыттан эдэригэр дылы, дьахтарыттан эр киһитигэр дылы, бука бары сэриигэ, фроҥҥа уонна тыылга кыайыыны уһансыбыттара. Ол курдук Бүлүү улууһуттан сэрии, сэриигэ барыта 2180 киһи араас улуустартан хомуллубут дьоннору кытта аахтахха киһи барбытыттан Бүлүү тыыннаах эргиллэн кэлбитэ 1026 эрэ киһи. Ол аата улахан аҥааран курдук киһи сидьи хонуутугар хаалбыта. Бу маннык элбэх иэдээн тас өттүнэн өссө тыылга олорор биһиги биир дойдулаахтарбыт, дьоннорбут-сэргэлэрбит хаччыктаан, ыарахан үлэттэн хоргуйан өлөөччү элбэх этэ. Онон Бу бүгүҥҥү бырааһынньыгы хас биирдии ыал бэйэтигэр чугастык ылынан, кини аҕатын, эһэтин, таайын, убайын, быраатын, уолун, сиэнин санаан, ахтан ааһар күнэ. Биһиги улууспутугар күн бүгүн 95 саастаах сэрии бэтэрээннэрэ Афанасьев Николай Иванович уонна Хаҕыҥҥа Григорьев Яков Петрович олороллор. Кинилэр сэрии бэтэрээнинэн тас өттүгэр Бүлүү куоратыгар 72, уопсайа улуус үрдүнэн 180 тыыл бэтэрээнэ уонна сэрии сылын оҕолоро олороллор. Ол тас өттүгэр биһиэхэ сураҕа суох сүппүттэр, ахсааннара кыайан чуолкайдана илик уонна аҕыс уонча сэттэ уонтан тахса апыһыардар, 28 билиэҥҥэ сылдьыбыт дьоннор испииһэктэрэ бааллар. Бу манна даҕатан этиэхпин баҕарабын мин соторутааҕыта эмиэ хаһыакка эмиэ суруйан турардаахпын хас биирдии киһи бэйэтин дьолун-сэргэтин туһунан сэргэ сылдьыбыт киһи аймаҕын туһунан хаацкатын аҕалан ахтыытын аҕалан музейга биэрдэххитинэ бу үйэтитиллэр онон буоллаҕына быйыл Бессмертный полк. парада буолбат. Онон сибээстээн эһиги бу дьонноргут туһунан дьиэҕитигэр бөрөбүллэргэ суруйаҥҥыт, барытын музейга аҕалан туттаргыт буоллар диэн көрдөһөбүн. Уонна бука барыгытыгар мин күндү бэтэрээннэрбэр, сэрии, тыыл бэтэрээннэригэр, сэрии сылын оҕолоругар үтүө доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабын уонна санааҕытын түһэрбэккэ үрдээх үчүгэйдик бырааһынньыктааҥ уонна бу биһиги Кыайыы, Улуу Кыайыы 75 сылын син биир бэлиэтиэхпит. Ол тас өттүгэр өссө аан дойду аан дойду иккис сэриитэ түмүктэммит күнүн балаҕан ыйын үһүс күнүгэр эмиэ үөрүүлээхтик бэлиэтиэхпит диэн эһиэхэ этиэхпин баҕарабын.